May kayo asiraragsak ken kuana. Ikan tayo iti apo abato ti panakaisalakan tayo. Ikararag ken inka as itutulok nga umasideg iti sangwanan na, tasika ti arban ken kukwana. Sirarag-o ken siraragsak kuma dagiti puspuso tayo, bayat ti panagdaydayo tayo, at inayag anagan ti Apo. Gloria ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. No kasano'y iniugma, aswanag nanayon, umalaen. Amen. Amen. O niribo at tao, di mangikan kanta, di kinadayag ken grasya, di ari ken Diyos ko. Naayat a Diyos ken Apo, sikatin ulong ko. Amang iwarnak damag mo, di amin ang tao. Jesus nagan amang ikat, liday ken dandana, kas musikaan na imnas, isut biag ken talna. Gupden at kawar ti basul, wayan at balon, basul dalusan darana, siyak insalakan na. Denggem kumapitimek na, baru biagit na, ladingit liliwain na, pamati kay kuma. Dayawen yu tinagan na, umelman ken tuleng, bulsek at tuyen manlupon, agragsak kay amin. Amen. Kararag tayo. Nagloryaan ken managayat nga Ama mi, agyaman kami iti panagbendisyon mo, iti biag nga insagot mo, iti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami iti adu a parabor nga impaay mo, dagiti financial na kasapulan, iti physical a bagimi, iti kired ken nasaya at asulan at mi, nang nangruna o Diyos, ngagyaman kami iti na espirituan a panagbiag mi iti naldaw-aldaw. Gapu apo iti kastoy a panawen ken nagulo iti aglawlaw. Saan kumaapo nga agbalin alaped dagitoy a pasamak iti umay mi iti pannakilangen ken ka. Salakniban na kami kadi apo iti anyaman aped God.
Ken tulungan na kami, Apo, tapno mangegmi titimek mo, babaen, tinasantuan asurat. Idalan na kami, Apo, itinaldaw-aldaw. Ken ipalagip mo, Apo, ti presensyam kada kami, babaen, ti Santo Espiritu. Tulungan na kami nga agbalin, ang napakumbaba, ken mangilukat iti puso, ken panunot mi, tapno ti kasta, Apo, maaramid mi, dagiti amin ang pagayatam, ket maikari kami itapagariam. Amumi, Apo, nga adu, dagiti nagkurangan, ken nagbasulan mi iti sangwanam, ken anyaman, ang nagbasulan mi met kadagiti kakabsat mi nga anak mo. Apo, dawaten mi iti pamakawan mo, babaen, ken Jesucristo aman nubot, ken mangisalakan, dahito iti kararag mi, ken dawat mi. Amen. Kitkitayan na tayo ti Diyos nga manangaasi, ken awawagan na tayo iti baro abiyag. Amamati iti dakkel unay nga ayat mo. Si papakumbaba tayo ang mangawat ang nagbasol tayo, ken napaay tayo nga agaramiden ti pagayatan na. Umasideg tayo ti imatang tinamarswa kada tayo. Maawis tayo, kakabsat nga agparintumeng, bayat tinatal na nga tukar, tinutay si papakumbaba nga panangdawat ti pamakawan niya, Apo Diyos, kadagiti amin nga nagkurangan, ken nagbasulan tayo, ken pana. Kararag tayo, mananga si a Diyos mi, ikumpesar mi ang nagtalekam, itibukod mi apigsa, ken masansan, nagdwa-dwa kam tinaimbag anakem mo. Tumunos kam kadagiti wagas ti lubong mi, imbes abalbaliwam mi ti panunot mi. Pakawanen na kam, ket iturong na kam, nga agsubli iti lawag mo. Amen. Amen. Maawis kuma, dagiti asers, nga iti pan nakaornong kadagiti sagot nga agpaay, iti pan nakamentenar, ti iglesia.
Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, good morning. Ken kastamet kadigiti adda iti online live streaming ti Central United Methodist Church nang nangruna iti Ilocano service. Agyama kami iti pannakipasetyo ken kastamet kadigiti han nga nakabailan nga nakaumay gapo iti habagat napigsa nga tudo nga mangsapsapasap iti sanlay nga dito Metro Manila ken kastamet dagiti kabangibang pay nga probinsya ken dumapay nga paset iti pagilian tayo ket tagtultuloy nga ikararag tayo nga agsardeng ko madati maten nga tudo tapno kasta ket maadupay ti maramidan tayo nga kas may isang trabaho, estudyante, apektado amin dagiti aramid ken trabaho tayo. Kakabsat, kablaawan tayo man, dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas na, sa inyo nga liplipatan nga kablaawan ni Gael, ayan ni Gael Ruiz, birthday na, idi kalman, ket happy kastamet kini intono Tuesday 10 ket birthday ni Nanay Luz Ramirez ken kastamet intono 12 datay umay nga may nga retirado nga pastor ni Pastor Reverend Sol Maong intono 13 ni Ate Jacqueline Arceo ken intono 15 ni Kuya Amado Dumpit ken adapay digiti agkasangay iti daytoy nga lawas na kakabsat nga adda ditoy inspire tayo wenno awan nga nang nangruna nga adda ditoy Ilocano ket no addaman kakabsat ket pakaambuyo tapno kasta ket makablaawan tayo isuda iti panagkasangay da kakabsat. Ken kastamet nga kablaawan tayo no mampay awan isuna iti daytoy nga kanito kablaawan tayo dagiti baro nga kasar nga kabsat tayo ni Engineer Mark Angelo ken ni Benilyn Joyce Topinyo Sadora ket kasarda idi kalman no mampay napigsa ti tudo ket agyaman tayo tinabalegi nga kasarda ditoy church tayo ken kastamet ijay nakaramidan iti reception da ijay MOA ket paabot tayo tultuloy nga panangkablao tayo iti nabalegi nga kasar dagiti nga kabsat tayo ket anyaman dagiti kararag tayo ket isu kamati maramid kadagiti biag dagitoy nga kakabsat tayo ken kastamet nga ti MPB, dahiti madamang aramidin nga building, dati 4th story building dituyin kakabsat, iti building management, ken ti BOT, kitagsapsapol iti, ayan aga natin, interior designer, ayan, baka dati amamuyo nga interior designer, no kasta yaramidan natin plano natin interior design na diagbalin nga office yung multipurpose tayo ken kastamet ken the business side na kakabsat tapno kasta ket mas napinpintas kumbaga world class kasla tayo la simrikmat kadigiti medyo napipintas nga buildings no sumrik tayo iti ipatakder tayo nga multipurpose building tayo. Ket no adam amuyo ket makisapulin nyo lang ti opisina tayo wenno na saan iti BOT chair tayo ni Kuya Noel Kitlong ket adad tayo ti Aspire. Kastamet nga kalpasan ti sermon ko kakabsat isumet ti panangi konsagrar tayo dagiti opisyales dagiti mayaf wenno dagiti nataingan nga agtutubo ken kastamet kadagiti UMM dagiti Methodist men so kidawik dagiti isuda ti maikonsagrar madamdama ken kastamet nga adda ti fellowship dang i-announce madamdama ti nagagit nga presidente da ken kastamet nga intuno Domingo isu ti music Sunday tayo worship through music tayo intuno Domingo so dapay may isa nga Domingo nga panagpractice dagiti choir tayo
tapno kastagat ipaayda dagiti kapipintasan nga kanta kas paset ti panagdaydayaw tayo into Domingo babaen kadagiti samiweng dagiti imnaryo kanta ken naduma-duma pay nga manggigan tayo into no Domingo. Ken kastamet nga adati seminar into no 29 iti pagtuklas seminar dagiti amin nga kayat na nga agbalin nga Sunday school teacher nang nangruna kadagiti agtutubo kastamet kadagiti mayaf kalalakihan kababaihan nga dati puso na nga kayat na ti agisuro ti Sunday school ket maawis kayo iti daytoy nga aramid. Sabado daytoy alauna aging ganat alas 5 ti malem ti pannaka aramid na kakabsat. Kedawik man ti nataraki nga presidente dagiti mayaf ken dagiti daduma pay nga opisyales ni Mr. Farala ken ni kastamet ken ni Miss Suarez na mangi aga iyawis da iti aramid na madamdama kakabsat. And thank you, Pastor. Imbag nga bigat tayo manan po. Ag-announce kam lang bit. Tun madamdama ito yan nga event, The Huddle. So ito yung first na assembly namin sa Mayaf. So sana po maka-attend kayo mamaya. 12:30 po ang start ng registration. Tuloy na tuloy po yung event. Wala nga lang kaming online. Siguro next time may online kami. Yun, for details, kasama ko po si VP natin for Tagalog and ang ating pong finance officer, si Becca from Vesper. Ayun po. Magsisimula po yung event natin at 12:30. Dito po siya gaganapin sa may Garcia Hall. Didiretso lang po kayo dito sa mga exit natin ng sanctuary. Tapos dadaanan nyo na po yung Garcia Hall. Tapos may mga konti po kaming pinrepare na food. May pakape po kami. May few activities na pwede po natin gawin together. And sana po makita po namin kayo. Again, ages 24 to 45 po. Pero kung may gusto po kayong mga isama ng mga anak, mga pamangkin, friends and family, feel free na dalhin lang po sila doon sa activity namin. Yun lang po. Bigat tayo manin namin. Thank you po. Ayan, nagyaman tayo ket dawek dagiti amin nga agtawen ti 25 aging anat 40 45 o 45 nga makipaset iti daytoy nga aramid. Ken kastamet nga ipaganetget iti presidente dagiti UMWSCS nga adda ti fellowship collaboration with UMM and WSCS at ito no malimot lang at marami daytoy ijay Perez Chapel ken kastamet dagiti senior fellowship mabati kayon to kalpasan daytoy nga aramid gapod adati women's general assembly yo kakabsat. So maawis dagiti mayaf ken kastamet dagiti UMM ken dagiti senior citizens members iti daytoy nga gunglo tapno makipaset tayo daytoy nga aramid. Tumakder tayo man kakabsat ket kablaawan tayo man titunggal maysa abrasahin tayo alamanwin tayo ket titunggal maysa kakabsat bayat ti panangkan kanta tayo titimpuyog dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamatiin na nama, ken ayan ti aramid ay sangsang kamay sa tungpalentay nga ti bilin na. Ayan, irebeng mo, ti kapadamatao. Ayan, irebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan, irebeng mo,
tunos ken akem tayo agdayaw tay ngada sang kamay sa ti pamati ken inanama ayan ayat ti rebeng mo ti pabadamatao ayan ayat ti rebeng mo tunos ken akem tayo ayan ayat ti rebeng mo tunos ken akem tayo agdayaw tay ngada sang kamay sa ti pamati ken inanama ayan ayat ti rebeng mo ti kapadam at tao. Ti panakaibasa, kadagiti paset, iti nasantuan na surat, ti epistola, ket masarakan iti libro ti Roma, kapitulo 10, versikulo 5, aging gana ti 10 ket 5. Nakasoy ti kunana. Awan ti saan a maisalakan. Kastoy ti insurat ni Moises maipapan iti panakapalinteg ti tao iti sangwanan ti Diyos, babaen, iti panangtungpal na iti linteg. Ti siya sinuman nga agtungpal iti bilin ti linteg, agbiagto iti linteg. Ngem kastoy ti masao maipapan iti panakapalinteg, babaen, iti pamati. Di mo kunkuna, siya sinunto ti umuli sa dilangit, kaya't naasawen, ti mapan mang yulog ken ni Kristo. Di mo met sa ludsuden, iti bagim, siya sinunto ti umulog, iti naimbag, iti lubong nga adda iti baba. Kaya't naasawen, ti mapan mang yuli ken ni Kristo nga agapu kadagiti natay. Masao ti kastoy, asidig ken ka ti sao ti Diyos, iti bibig mo, ken iti pusom. Kaya't naasawen, ti mensahe ti pamati nga ikaskasabami. Tanu babaen iti panagsao, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo, ket patyem iti pusom, a pinagungar ti Diyos, maisalakan to. Ta babaen iti puso, mamati tayo, ket mapalinteg tayo iti Diyos. Babaen iti bibig, agipaduyak-yak tayo, ket maisalakan tayo. Kuna tinasantuan na surat, dinto maibabain, ti siya sinuman a mamati ken kuana. Mairaman amin at tatao iti daytoy, agsipod taawan ti gidyatan dagiti Hudyo kadagiti Hentil. Ti Diyos met laeng ti Apo ti isu amin, ket bendisyonan na asibubuslon ti amin nya umawag ken kuana. Kas kuna tinasanto na surat, maisalakan ti siya sinuman nya agpatulong iti Apo. Ngem kasano nga agpatulong da, no di da mamati ken kuana. Kasano a mamati da no di da mangyeg ti mensahe. Kasano a mangyeg da no di maipakaammo ti mensahe. Kasano a maiwaragawag ti mensahe no saan a maibaon dagiti mga saba. Kas kuna tinasantuan na surat, nagsaya at ket din tiya ay dagiti yeg itinaimbag adamag. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa kadatayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo ti may ka sangap
10 ket 4 a kapitulo bersikulo 20 ket 2 aging ganat 30 ket 3 ket kastoy ti mabasa tayo. Bayat ti panagpagawid ni Jesus kadagiti tattao, pinalugan na met dagiti adalan iti bangka ket pinauna na ida nga bumalasiw iti danaw. Idi napagawid nan dagiti tattao simmangat nga isuna iti maysa at turod tapno agkararag. Idi rumabiin may maysa ni Jesus sajay. Ket iti daytamet laing nga oras nakaadayon ti bangka iti igid ti danaw ket mayaallo-allon nga agsipod ta subsubaen ti angin. Idi parbangon nagna ni Jesus iti rabaw ti danum anapan ti yanda. Nagbuteng dagiti adalan, idi makita da ni Jesus amagmagna ti rabaw ti danum. Al-alya, inyikis da gapu ti buteng da. Ngem dagos a kinuna ni Jesus, di kay agbuteng. Siyak ni Jesus, di kay agdanag. Apo, kinuna ni Pedro, no agpaiso asika, ayaban nakman ditayan mo, tamagna ti rabaw iti danum. Umay ka. Kinuna ni Jesus, dimsag nga rod ni Pedro iti bangka ket nagnati danom amapan ken ni Jesus. Ngem nagbuting idi madlaw na ti angin ket ti lumniden ket inyikis na apo isalakan nak. Ginawat adagos ni Jesus ti ima ni Pedro ket ginuyod na sana kinuna nagbaseten ti pammatimon. Apay ta nagdua-dua ka, limugan da nga dua iti bangka, ket nagtalnan ti angin. Dagiti adda iti bangka, nagdaydayaw da ken ni Jesus, pudno asika ti anak ti Diyos kinunada. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal maysa kada tayo ti panakaibasa, ken panakadingig, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Tinapa ti biyaga po maipay dito'y kararwa kas manang ted mo jay den at baybay kadagiti tao adu unay. Amen.
Giyaman tayo, ti mensahe iti koro, nga impayda, numampay amok nga napuyat pa iti daduma. Parbangon nga nakaawid, iti daduman, kaya namok nga nabandog damet, gapo nang ipaay damet, ti mensahe ti kanta, ti maysa nga paset, ti miyembro tayo, nga da iti Ilocano, ni Angelo, kini Benilin, ti panagkasarda di Kalman. No umay ti bagyo. No malagipyo idi Domingo, sigun ti teksto tayo, kalpasan a pinakan ni Jesus dagiti 5,000 at tao, kalpasan a masaksyan dagiti adalan, dagiti datdatlag nga inaramid ni Jesus, kalpasan nga masaksyan dagiti tattao, ti panang pamakan na ti 5,000 babaen ti tinapay ken ikan, ngem impalubos ni Jesus nga agtalinaed da iti bantay, kas kinuna iti verse 22 nga kinuna na, dagos a pinaglugan ni Jesus dagiti adalan na iti bangka. Kakabsat, saan nga simple nga awis daytoy? Saan nga imbaga ni Jesus no kayat mo nga umay? Ngem inawis na, dagiti adalan na, kastamet kadagiti tattaong, tapno kasta paluganin da, kadagiti bangka tapno agawid da. Tapno ipakita na, taammo na ngamin nga adati dumteng nga bagyo. When na sumangbay nga bagyo, iti dayta nga kanito. Ang moment ni Jesus nga ti bagyo, ket saan laing nga dayta nga kanito, numampay amuna nga adda ti dumteng nga bagyo, ket maipakita na kadagiti disipulo tapno agtalek da ken kuana, babaen iti dayta nga pasamak, dayta nga bagyo.
Sigon ti research, kakabsat, daytoy ti baybay ti Galilea, nga agarop nga 680 above sea level. Manipod, ije kababaan na, ngem numampay kasjay laing ti kangato na, manipod ti patar ti daga, nga 680 sea above level, ngem makita tayo kakabsat nga napalawlawan kunana ti nangato nga bambantay. Ket nugayam bumabati na lamiis nga angin manipod kadagiti kabambantayan nga agpababa iti Sea of Galilee, ket masabat itinabara nga angin manipod iti danaw iti Sea of Level, ket iso ti pangrugyan wenno panang pataod iti bagyo nga mangranggas ti anyaman nga bangka nga adda iti dayta nga danaw. Ket kasta ti pasamak, kastamet kanya tayo dito'y Pilipinas, kakabsat. Nakita tayo, nasaksyan tayo, no kasano ti kabileg, ken ti kinaranggas ti bagyo, adadailin na ti pigsana. Malagip ko, idi elementary high school high school. Ti kapigsaan nga dumteng di Isabela, idi no anak nga agkamali, guring. No malagip yo, dagiti taga Isabela, nga di napokor, tinumbana. Di di tuktok napokor, talaga pinadapa na nga di daga. Ta mismo di sentro tayam miidi tinagnaan na dayta nga bagyo. Ket kasta signal number 5 nga kunada idi. Ket kastamet ti kapadasan ti pagilyan tayo ken iti agdama iti daytoy nga kanito. Ti pagilyan tayo ket agdaldalyasat iti napigsa nga tudo layos kadagiti na duma-duma nga lugar nga mabalin nga mangdadael kaligiti balbalay nga pagnaidanda nga isut gapuna nga agnanaidda kadagiti government shelter nga kadwada dagiti pampamilyada nga mangipalagip manen kadatayon no kasano ti kinalaka tayo nga maapektaran babaen iti bagyo, kakabsat. Lalo to, gyaman tayo, tawan unay ti layos dito'y sangwanan, ti central tatan. Gapo, iti panangurnos da. Ngem, dagiti na duma-duma nga lugar, ada dagiti layos, nangato, nang nangruna ka dagiti probinsya, ada dagiti igid, ka dagiti karyan, wenno, anyaman pa'y partes ti danom, dito'y pagilyan tayo. Ken kastamet iji Amerika, kunada nga rod, kakabsat, adamet dagiti kilaat nga umay amang dadael nga ipo-ipo, nga kunada, nga mangperdi ti pagtaingan ken komunidad ti sumagmamanulaing nga kanito. Kastamet laing ti bagyo dito'y Pilipinas, akas iti bagyo iji Amerika, nga kilaat nga umay nga mangpataod, nga isud pagbutbutngan dagiti tattao, amang ipalagip nga awan ti kontrol tayo kadagiti mapaspasamak. Nang nangruna ti dalan ti bagyo ket aggapo diti Pacific Ocean, nga iso ti paggapuan iti bagyo, nga iso ti pagdalanan met ti lugar tayo dito Pilipinas, ken kadagiti kabangibang pay nga nasnasyon nga kaabay tayo iti daytoy nga kanito. No ti bagyo, kakabsat, ket adda dagiti kinaranggas nga mapasamak, kastamet kadagiti biag tayo. Adda dagiti paspasamak nga dadduma nga bagyumet kadagiti biag tayo, nga kaslahan tayo nga ammo ngo apay nga imay dagitoy. Ada dagiti problema tayo kadagiti pamilya, parikot ti salunat, kadagiti seguridad tayo iti panagbiag, ada dagiti buting pinansyal kadagiti kalamidad ken kastamet kadagiti
ladladingit nga umay kanya tayo, dagiti bagyo nga panakailaksid tayo ti komunidad, ken kastamet kadagiti pamilya tayo, ket dagiti amin kakabsat, ket mangted ti danag pannakaupay, liday ken buteng kadagiti biag tayo, akas ti bagyo nun dumteng nga mangsapasap, amang dadael, nga mang perdi kadagiti luglugar tayo, pagtaingan tayo, ken pagbiagan tayo, isumet ti mangted ti pannakaupay, liday, buteng, titunggal maysa kada tayo. Ket maysa kadagiti salsaludsudin tayo, Apo, apay nga impalubos mo daytoy. No napategak ken ka, ket ay ayatenak, apay ta impalubos mo, nga da kami laeng ti makapadpadas iti daytoy nga bagyo kadagiti bibiyag mi. At damat dagiti nadakdakes pay nga pagilyan wenno luglugar nga dapat isuda kuma iti mabagyo tapno mabalbaliwan da. Kasjay no ka ti kapampanunutan tayo. Ngem ipalagip kada tayo ni Apo Jesus nga saan tayo nga exempted kakabsat. Kadagiti anyaman a pagdalyasatan tayo nga bagyo, kadagiti bibiyag tayo. Kas kinunangarod ti mannalon kakabsat, no adda dagiti dumteng iti bagyo kunana, sapay kumata saan nga madadael ti apit ko. Dagiti ti tarigagay tayo, tapno kastakit salaknibam kuma, dagiti apit ko. Sapay la kuma, tapno ilisi na ti bagyo, tapno kasta ket saan nga maperdi dagiti mulak, saan nga matumba dagiti kapagayan, kamaisan, ken anyam pampay nga imula tayo kadagiti bangbangkag, ken kastamet kadagiti pagtaltalunan. Kasjay ti kadawyan nga ibagbaga tayo. Ngem adda dagiti banag nga kayat kuman nga ibati ti tunggal maysa kada tayo. Nga isursuro ti teksto tayo kada tayo nga sumagmamano. Umuna kakabsat, ti bagyo kakabsat, ekspektarin tayo nga subukan na tayo. Sino ti awan ti nagdalyasatan nan nga panubok ti biag kakabsat. Amin tayo kakabsat, kas kinuna ti Matthew 14:24, iti daytamet lang nga oras, nakaadayon ti bangkay iti igit ti danaaw ket mayallo-allon agsipod ta subsubaen ti angin. Adda dagiti adalan iti tenga ti danaw ket pinadas da ti naggaod tapno kasta ket alistuda nga makadanon iti igid ti danaw. Ngem idi dumteng iti dalluyon kakabsat napigsa nga angin adda iti panagbuteng kadakwada. Ngamin ti bagyo isu iti nang pasardeng kadakwada. Oray ka anyaman ta aramiden da gapu ta makitkita da nga adda iti dalluyon ti danom ken kastamet ti napigsa nga angin isu iti nang pasardeng kadakwada. Ket kastamet kada tayo kakabsat. No dumteng, adda dagiti dumteng nga panubok, kadagiti biag tayo. Kas kuma iti pamati tayo, ti anos tayo, tured tayo, panagtalek tayo kina Apo Diyos, no daduma, gapo kadagiti bagyo nga umapay, kadagiti biag tayo, apektado dagito nga aspeto ti panagbiag tayo. Ket no, daduma, ti kinakalmado tayo ket mapukaw, ket nalaka tayo nga ibaga, no awan ti problema kakabsat, agtalek ken ka o Apo. Ngem no dumtengen iti dalluyon, wenno napigsa nga angin, gapu iti bagyo, ditoy nga masubok, iti pamati tayo kakabsat. Ngem no napigsa, anya ti sungbat tayo, Apo, binaybayan naksamit tin. Apay ngay takastoy ti tiyempo. Ammom ti pamati. Im apay tay palubos mo nga da kami lang ti malaylayos.
may kaupat nga tawin ko dito sentralin kakabsat, upat nga tawin mo ten nga karkaras kami ti danom ita opisina mi. Oo, medyo imbaglatatan ta naayos intan han unayen. Ngam aging ganat tuming ko kasi ti kangatwanen nga napadasak nga daytoy langinin altar ti saan nga nabasa di naudi nga bagyo nga imapay nga nalayos ditoy kaya dati danom na idin ket kaslabaybay ti lawlaw mi idin kaslabaybay kasjay ti langanan ti daytoy lawlaw ti iglesia tayo iti dayta ngem no daduma dagita ti masubok tayo tapno ipakita na ti bagyo no anya talaga ti adda kadagiti puso ken panunot tayo saan at tapno ibaba na tayo ni Apo Diyos no di ket tapno yasideg na tayo kuma iti biyag nawa ni Apo Diyos. Laglagipin tayo nga ti panubok kakabsat ket saan nga mangipakita nga ibaba na tayo ni Apo Diyos. No di ket papigsain na tayo, yasideg na tayo iti sakaanan na tapno naan-anay iti panagtalek tayo kenkwana ti likudan kadagiti panubok ngamin spektarin tayo nga ti biag tayo adda bagyo nga pagnaan tayo. Yakam mo ti kapadasan nyo tatakakabsat mabalin nga adda dagiti problema yo nga kayat yo nga idatag kina Apo Diyos kaslatateg sapa, pastor, hanyo liplipatan, pastor. Makaungungit nalipatan mi. Unadan, o di, dakil nga problema, no, naganak ka, kasi dyan, agpauyo, agsui, anak mo, nalipatan mi, dyan, panagkasangay na, dyan, nga puti aramin. Kaslakas dyan kuma, hangka di nga problema. Basit ken dakil, anyaman ti panang kita tayo kakabsat, no umapay iti problema kakabsat, dagiti panubok kakabsat, laglagipen na tayo. Laglagipen tayo, nga subsubuken na tayo ni Apo Diyos. May kadwa kakabsat, ti bagyo kakabsat, iparangarang na ti panangisuro na kada tayo. Kaskino na ti versikulo 25, idi parbangon nagna ni Jesus ti rabaw ti danom anapan ti ayanda. Saan na pinasarding ni Jesus ti bagyo? Ngem isot na pan iti tenga iti danaw. Anya ti kayat na asawen nga iparangarang daytoy. No daduma saan nga ikaten ti Dios ti bagyo dagiti bibiyag tayo nga pagdaldalya satan tayo. Gaputa kayat na nga ipakita ti tunggal maysa kada tayo ti maysa nga banag nga adda isuna iti tunggal paset iti biag tayo. Iti tunggal kanito ket ni Apo Dios ket makipagpagna kada tayo. Nakita dagiti adalan ni Jesus nga inagasan ni Jesus dagiti masaksakit. Saan kadi? Nasaksyan dagiti adalan na. Nasaksyan na met no kasano na nga pinakan ti 5,000 nga lalaki malaksid dagiti ubing ken babae. Babaen laing ti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan. Nangaramid kadagiti datdatlag nga aramid ni Jesus. Ngem babaen kadigita gapulaing iti bagyo kakabsat napukaw nagdanagda nagbuting da ngem isuro na ni Jesus kada tayo kakabsat nga siyak ti Apo iti biagyo siyak ti Apo iti tinga iti bagyo nga pagdaldalya satan tayo. Nagbalin awagas kakabsat nga ti bagyo ket mangisuro kada tayo. Tapno kasta ket masilnagan ti sipnget tapno makita tayo nga ni Jesus
ti adda iti dayta nga lawag. Nga ititinga ti sipnget ti silnaag nga makita tayo ket ni Jesus kadagiti bibiyag tayo. Ket kasjay kuma, mabalin nga isursuro na ti tunggal may sa kanya tayo nga kaadwan na ngamin kada agpanuray tayo iti Dios imbes nga kadagiti biyag tayo. Kasjay kuma ti kagagalag tayo. Aguray tayo imbes nga apura tayo. Kaya't nasawen, adda ti kinatalged, ti tao no adda tay, iti presensya ti Diyos, ti likudan kadagiti bagyo nga pagnaan tayo. Isu nga di tay sayangin ti bagyo kakabsat, nalabit, kasla kanya tayo, agel ninyo, agtudo ko mamamot, apo, patudwim mamot, tani, makamula kami. Gimtatata, aglayos ke, medyo sabali man reklamo tayon. Apo, nya kamitin, paglayosin mat. Oo, di tayo lang mo nga, baka sibsiban na lang, di dagat, nagring nga atin, dagiti pagmulaan tayo, naperdin, dagiti kuan tayo. Ngem kalpasan, iti daytoy kakabsat. Ada, ti aramidin ni Apo Diyos kadagiti biyag tayo. Ada isursuro na ti tunggal may sakada tayo. No daddo mangamin kayat tayo nga amuan adagos no anya ti plano ni Apo Diyos kadagiti biyag tayo. Ngem isuro na tayo nga titinga kadagiti riribok amasansan makita tayo kuma ni Jesus kadagiti biyag tayo. Ket saan tayo nga saan na tayo nga baybayan kas inkariti na suntuan asao ket makipagpag na isuna kadagiti biyag tayo. Ken ti maudi kakabsat ti bagyo iparangarang na ti panangbalbaliw na ti tunggal maysa kada tayo. Kas iti bersikulo 33 dagiti adda iti bangka nagdaydayaw da ken Jesus pudno sikat ti anak ti Dios kinunada. Nang rugida ti buteng ngem nakita tayo nga ti kamaudyanan na ti nagdaydayaw da. Simrek da nga amuda nga ni Jesus kas manursuro da. Ngem idirimwardan kakabsat nakapanaw dan iti igid adadan ti igid ti danaw nakita da nga ni Jesus ket di da binaybayan isuda. Nga isu iti anak ispodno nga isu ti anak ti Dios. Mausar ti bagyo nga isot mang pabilag met kadagiti pamati tayo. Kas ni Pedro dimsaag ni Pedro iti bangka tapno magnati rabaw ti danom. Ngem idi makita na ti daluyon. Ken kastamet ti napigsa nga angin. Nakita tayo isot panagrugyan ti panagkapoy ti pamati na. Ngem inkari ni Apo Diyos isuna nga saan kumanga agbuteng nudiket agtalek ken kuana. Kakabsat ipalagip na kada tayo iti daytoy nga aldaw. Nga tintay panagdalyasat iti tenga kadagiti bagyo iti daytoy nga aldaw. Kas iti panawen nga mapaspasamak kada tayo. Adaman dagiti bagyo kadagiti pamilya tayo. Mabalin nga kadagiti trabaho tayo, salunat, kadagiti pamati tayo, laglagipin tayo a kinuna ni Jesus, di kay agbuteng. Siyak ni Jesus, di kay agdanag. No adda ka ititenga ti bagyo, di kadakos panunuten a binaybayan na ka ni Apo Diyos. Mabalin nga adda ka ititenga, itinananay, a pagayatan na. Ket no dadduma iturong na tayo ni Jesus itinarigat nga lugar. Gapo ta iturong na kamet. Iti mas naparabor nga biag nga kayat na mapasamak kada tayo. Sut gapo na nga rod kakabsat ni Kristo ken Apo paylaing kuma iti pagtalkan tayo, ti Dios tayo, ti biag tayo, iti tunggal bagyo nga pagnaan tayo. Anyaman dagiti panubok,
Anyaman dagiti isuro na, wenno balbaliwan na, pagpasaran tayo ida kakabsat. Ngem, mamati tayo, nga ti Diyos, ket di na tayo baybayan, numampay ti bagyo, ket agdalyasat ti tunggal maysa kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awisik man, dagiti amin nga kaduak nga ministerial team, ken kastamet, dagiti opisyales iti Mayaf, ken UMM, ket iso ti daytoy nga kanito nga panakay konsagrarda ditoy Ilocano service. Tinatawagan po natin ang ating lay leader, si Brother Dario. Blue. Sa prayer of installation. Good morning, everyone. Magandang umaga po sa inyong lahat. This is a joint installation service of our United Methodist Men and United Methodist Young Adult Fellowship officers for the conference year 2026-2027. Dear friends, the church is the body of Christ in the world. Through it, God's people are called to unique ministries, using diverse gifts to proclaim the gospel and build up the community of faith. Today, we gather to install and celebrate those who have been prayerfully chosen to lead the United Methodist Men and the United Methodist Young Adult Fellowship for the conference year. Dearly beloved, we present to you these individuals who have been duly elected to serve as leaders and officers of the United Methodist Men and United Methodist Young Adult Fellowship. We believe they possess the faith, gifts, and dedication necessary to lead these ministries in Christ's name. The covenant of leadership. Beloved leaders, you have been called by God and chosen by this fellowship to a sacred trust. You are called to lead by example, to serve with integrity, to foster deep spiritual growth, and to advance Christ's mission through your respective fellowships. I ask you now, do you accept the office to which you have been elected? And do you commit yourselves to serving Christ and this church with absolute faithfulness? I do, by the grace of God.
Will you devote yourselves to the service of God in the world, guiding the men and young adults for this church to love, serve, and lead with passion and courage? I will. Will you strive to live your lives in such a manner that you enable this church to be a people of profound love, radical hospitality, and enduring peace? I will. Will you do all in your power to be fully responsible to the tasks, ministries, and leadership roles for which you have been chosen? I will. May I request the officers to face the congregation? Members and friends of this congregation, you have heard the vows of commitment made by these officers. A community of faith thrives when the leaders are upheld by the prayer and partnership of its people. I ask you now, will you support, encourage, and lift up the officers of the United Methodist Men and the United Methodist Young Adult Fellowship? Will you partner with them in ministry, share their vision, and honor their leadership as they seek to serve our church and community? With God's help, we pledge our prayers, our presence, our gifts, our service, and our witness to labor alongside Him in the mission of Jesus Christ. Mga kapatid, pwede po bang humarap po ulit kayo dito sa altar? And let us pray. Almighty and everlasting God, pour out your Holy Spirit and your abundant blessings upon these your servants who have been given particular ministries of leadership in your church. Give them grace to give themselves wholeheartedly to your service. And though the officers of the United Methodist Men, with wisdom, strength, and a renewed calling to mentor, support, and lead faithfully in your global mission. And though those officers of the United Methodist Young Adult Fellowship, with courage, vision, and steadfast commitment to build relationship and shape the future of our faith connection. Guide them in their meetings, inspire them in their planning, and sustain them in their daily walk. May their new season of leadership be marked with deep unity, unshakable faith, and a burning desire to walk in Jesus' steps. We pray all this in the holy and precious name of Jesus Christ, our Lord. Amen. May I ask the congregation to please stand as we declare the blessing. In the name of Jesus Christ, and as pastors of the church, we declare you duly installed as officers of the United Methodist Men and the United Methodist Young Adult Fellowship for this conference year. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. May the Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Go forth to love, serve, and lead. Amen and amen. Will you please face the congregation, brothers and sisters in Christ? This is your officers, the United Methodist Men and the United Methodist Young Adult Fellowship. Please give them a round of applause as your support. And may we request our lay leader to speak short for the UMM and MIAP. First of all, we'd like to congratulate the newly elected officers of the United Methodist Men and the Young Adult Fellowship. And may you be given a wisdom of to lead, love boldly, serve joyfully, and witness courageously. And you must always remember that this is not about position, but it is about a call to serve. And may you be a blessing, and may you lead other men and young people to be part of this
to be near to Christ and for this church. And again, may God bless you and congratulations. Thank you. Congratulations. God bless. God bless you. Itay ti panawen, ti panagyaman, ken panagidaton. Masapol ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti imparabor ti Apo a Diyosyo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Kastamet ti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakaserra akahon ti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church na iparang kadagiti screen tayo. Pagtaog na tuwa, Talek mo kada kami, dakam tiyagaywan. Ang nasagot mo, ay wami apuno, ket no pagyaman ited mi narasa puso mi. Agyaman kami, o Apo, iti daytoy nga kanito, ti gundaway nga impay mo, tapno iparangarang mi, ti pamati mi, babaen, ti panangi daton mi, dagiti biyag mi, kastamet kadagiti sagsagot, karkari a pagkapulo. Agyaman kami kadagiti anak mo, kastamet kadagiti adda ti online nga nangipaay, kadagiti datdaton daw, Apo. Agyaman kami met, katagtultuloy mo nga bendisyonan na pada-pada, ti tunggal maysa kada kami, nga adda iti sanctuarium, o Apo. Maramat kumadigitoy, kadigiti amin nga paaramid, ti mission ken ministerium. Amen. Amen. Sa kasarita, dahil di panagyan na, ni Cristo ken gloria na,
Rarag tayo, kapsat. Bendito ken amami nga sa dilangit, agyaman kami, ti daytoy nga kanito. Ngaimpay mo, agundaway, tapno agdayaw, ken agyaman kami, iti tenga, iti bagyo o apo, nga pagdaldalya satan mi. Ket kas ti mensahe mo, apo, amumi nga ada dagiti isursurum kada kami. Ada dagiti kayat mo nga balbaliwan, ken subsubukan na kami, o apo. Ket agyaman kami, apo, kadagiti karim, agyaman kami, kadagiti impaay mo nga sarsaom, o apo, nga mangpagpakired, mangpagpapigsa, tapno na nanay, ti pamati mi, panagserbi, ken panangibunan nagmi, o apo, kadagiti sasaom, babaen, kadagiti saom ti Biblia, o apo. O apo, bendisyonan na kam. Sikati makikaadda kadigiti biyag mi. Jakman mo, dagiti kapadasan, dagiti anak mo, adaman dagiti nadadagsin nga pagdaldalyasatan ti biyag, o apo, wenno problema, wenno anyaman, nga banag, o apo, sikakaditi makikaadda. Ti karim nga di mo isuda baybayan, o apo. Saan mo nga paay ti panakaupay, buteng, liday, o apo, ngem pamati, nakired, o apo, nga adaan, napigsa, nga pamati, o apo. Tapno anyaman dagiti pagdalyasatan mi, mapagbaligyan mi, gapot at pamati mi ken ka. Bendisyon namin, dagiti bisita mi, kadagiti agar-arami, agsapsapol ti trabaho, o apo, ipaay mo kadi, dagiti kidawda. Bendisyon na met, apo, dagiti amin, dagiti trabaho da, o apo. Kastamat, dagiti sapsapol, nga umadani manen, nga mapan iti abroad, kian kastamet, kadagiti sumangbay, o apo. Bendisyon na mo, apo, isuda. Sikatimang salwad, kadagiti amin, nga nangayabam, nga luglugar, kian aramid, kian trabaho, nga pagbirbirukan da, o apo. Tulungam isuda. Repetem ti tunggal may isa nga pamilya, ti addaan pamati, panagserbi, ken panagyaman ken ka. Karkararagam mi met, dagiti kakabsat mi, nga dati masaksakit na, ni Tatay Dion Dayag, kastamet ken ni Dr. Dominador Raquel, sapay lakuman, ta nakaawid isunan, nga magtultuloy nga kidaw mi, tinananay, nga panangaagas mo, tinapisikalan na abagina. Katagtultuloy mimet nga usarem ti sensya, nagiti pagagasan, mangagas, ken agas, ken makan, tapno maipaay day tanganan anay akaridkad, ken kired, tina pisikalan nga bagina. Kastamet, o apo, bendisyonan na kami, apada-pada, o apo, na materialan man ken spiritual, o apo. Tapno nananay, mausar mi, o apo, makasabet, kadigiti amin, nakasapulan mi, panagserbi mi ken ka, ken ti panang tulong mi, kadigiti paadami nga tao. Adupay, dagiti kayat mi akiddawen, ngem ammom, dagiti araraw, kiddaw, ken dawat, dagiti anak mo. Ket mangnamnama kami, nga inawat dan, ket impaaymon, o apo, dagitoy, apo. Ket sapay la kumapo, tapakawanen na kami met, kadigiti amin, nga nagbiddutan mi ken ka, kas pamakawam mi met, kadigiti nagbasulam mi kadagiti sa balig. Yaman kami ti presensya ti tunggal maysa kadagiti anak mo, kastamet kadagiti adda ti online. Kadagyaman kami met, o apo, ti biag ti maysa kadagiti anak mo nga nagkasar iti kalman, o apo, da Engineer Jello, kini Benili, nagyaman kami. Bendisyon na met, ti panangirugida, ti maysa nga baro manen, nga pamilya, apo, dagitoy nga kabsat mi. Nagito'y tidawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Nasamita deng no sarsaritaen no umay na ba
Sawek tapno maamuan, amin asihalilaw, ani Jesus lat kama, amang isalakam, mga nagsayaat, amang ibunbunanan, nadalo sa panagbiag ni Jesus na ayat. Amen. Tiyama kenanakuha, ken Espiritu liliwan, ken laimamuan, ilangit ken ilangan. Amen. Kakabsat ken Kristo nangngig tayo ti sasauna, ket nalpasen ti gimong tayo ngem ti panagserbi tayo, ket isu ti pangrugyan ti ministeryo tayo. Ket agtultuloy nga ayat, talna, bendisyon, ti ipaay na, ti tunggal maysa kada tayo, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.